Ibrahim bèk macam-macam kah Ibrahim, hai patéh dayang. Iseuôt lé Raja Namrud, keupeue tatanyong keunan nyoe peugah bang? Meunyoe ka peukheun lôn hana ka patéh lôn peugah meugi, ka kheun bangai keu lôn, berarti awak kah pungo keu Nabi Ibrahim, ka teupeue hanjeuet peugah bang, keupeue ka teuma. Tinggai awak nyoe nyang nyoe cit. Dudoe beungèh Raja Namrud teungku, icok kayèe, itamong kayèe bak lapangan teungku, mipeudeb apui cukôp raya teungku, ubé meuseujid apui beuda. Meunyoe tiek di Nabi Ibrahim keunan lam apui. Rupanya di ureueng teugeumah Nabi Ibrahim teugeujak bak binéh apui teungku, éh noe, éh keudè, éh rangkang, éh mantong ka hana geuteung teungku dah. Geucok Ibrahim geupeuplong lam likot. Itanyong lé Namrud, "Peujeuet hana kati?" Iseuôt awaknyan hana geujak bak apui, raya that apui. Su'um that, meukamoe hana geujak keudeh bancara tadi. Iseuôt lé Raja Namrud, "Keupeue raya that bri apui?" Iseuôt awaknyan, "Keupeue raya that lé bri?" Kamoe mang Namrud kiban barang. Rupanya Iblih teungku i-WA depan Namrud. Namrud, kapeugöt lagèe karét, kapasoe lagèe beutai keu inoe, ya, cok darah beutai keu pusu keu. Kamoe di gandong keunan, nyang model karét dibat-dibat cicém keunan, nyan ban dalam ni. Peugöt lagèe pasoe Ibrahim inoe, tarek inoe, ipo keudeh lam apui. Oh my. Iseuôt lé Namrud, mantap, Mas Iblis. Maksudnya Iblih. Peugöt karét lagèe pasoe Ibrahim, tarek ini, bicara ureueng tarek, lheueh tarek, dan kuleueh teudong bak sang. Ipeurintah lé ureueng beuramé lom ureueng tarek, tarek lé ramé-ramé, lheueh tarek, hinan teudong Nabi Ibrahim. Ka jitelepon lom lé Namrud bak Iblih, "Iblih, rupanya hanjeuet nyan hai tempo." Ikheun lé Iblih, "Ayah Ibrahim nyang azan, yue dong likot, yue tarek cit." Ihôi lé ayah Nabi Ibrahim azan nyoe jak. Igata pih itarek cit likot. Beudôh azan ku kareuna yue lé Namrud bagi Ahmad, di gaya pih Ahmad likot ramé-ramé likot tarek cit ngon po Nabi Ibrahim. I Nabi Ibrahim geupaleng u likot. Roh geukalon ayah geulam kawan nyan, geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, bèk neuseumalèe ayah lôn, ya Allah. Bah maté lôn, ya Allah, uroe nyoe nyang bèk malèe ayah lôn." Nyan, nyan aneuk nyang saleh. Nyang bèk neuseumalèe ayah lôn, bah maté lôn. Meunyoe aneuk tanyoe-tanyoe, bak yue ayah, "Ya Allah, gobnyan ilèe neuhambô." Ureueng aja, nyan roh lôn kawan. Nah, jadi karena Nabi Ibrahim saleh, lahé aneuk saleh, Tuhan, Nabi Ismail. Geumeudoa sabe Nabi Ibrahim, dan peue doa Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Sering doa ya. "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, neubri keu lôn aneuk nyang saleh. Meulahé di Nabi Ismail. Nyang keujeuet Nabi Ismail saleh. Watèe geumeulumpoe Nabi Ibrahim, ka lhèe malam geupeugah bak Nabi Ismail, "Ya bunayya, hai aneuk lôn, inni ara fil manam anni azbahuka fanzur madza tara." Hai nyak, lôn kalon lam lumpoe aneuk, lhèe malam lôn lumpoe meuturot-turot. Allah geupeurintah geuyue syiek gata. "Fanzur madza tara." Kiban peundapat gata nyan? Bak gata kiban peundapat? Geuseuôt lé Nabi Ismail, "Ya abati, if'al ma tu'maru satajiduni insyaallah minas sabirin." Ayah, meunyoe lagèe nyan geupeurintah lé Allah, neupeubuet ayah. Insyaallah droeneuh akan neureumpok lôn minas sabirin, daripada ureueng-ureueng nyang beusabar. Seunang até Nabi Ibrahim, geubeusôk dada, "Ya Allah, mangat jawaban aneuk." Ya, aneuk saleh. Mam nyoe takira aneuk tanyoe nyan, aneuk tanyoe, aneuk carông ka aneuk saleh. Maka dilakon aneuk, ilôn lhèe malam ka lôn lumpoe aneuk, Allah geupeurintah geuyue syiek gata, kiban peundapat? Jadi aneuk tanyoe nyoe tatanyong nyan. Itu, ayah, droeneuh lhèe malam lumpoe. Ilôn lhèe buleuen ka lumpoe, Allah geuyue syiek droeneuh. Droeneuh ka peulewah ayah kali nyoe. Dan lhèe droeneuh kali vaksin ka dua goe, peue preh lom. Ya kan? Meunyoe hadirin yang berbahagia, rupanya neufusa ban geutarek lé Azar, bung, ipo Nabi Ibrahim tu. Teungoh ipo meulayang-layang di udara beudih, Allah neukheun bak malaikat, "Cikalon, cikalon hamba lôn. Hai gunong-gunong, kalon." Asoe donya meuyok-yok teungku. Malaikat geungoe teungku, geuklik malaikat geukalon, "Ya Allah, pakon Ibrahim ipo lam apui, jangon budok jih pakon hai ipo." Hai maksud jih Namrud. Pakon han Namrud ipo lam apui, pakon Ibrahim, ya Allah. Hai malaikat, kah ka nonton mantong, mereka teumikir, hai kon lôn pikir, kon lagèe kah pikir nyoe ka. Ya. Cikalon ju. Geukheun bak malaikat lom, "Cok kursi saboh lam syeuruga, culok bak punggong Ibrahim." Geucok kursi lé malaikat, teungoh meulayang-layang, blub, geuculok. Ka na kursi Nabi Ibrahim. Hana payah peugah partai na kursi. Kalau lagèe nyoe, dua lihat gambar-gambar cucung bak u dia, rupanya bak mita kursi rumoh sakét, lah rumoh sakét Zainal Abidin lam rumoh. Allah neukheun bak apui, "Wa qulna ya nuru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." jadilah engkau api yang dingin dan jadilah penyelamat kepada Ibrahim. Apui sang-sang hana nyang leupie Teungku, tapi geupeugah lé Allah, apui jeuet keu leupie. Blong Nabi Ibrahim lam apui, trok lam apui kon turun Teungku, sijuek Nabi Ibrahim. Teuduek lam apui, 10 toh haram. Wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Nyoe payah-payah lôn peugah sabab le that cerita peristiwa 10 Muharram. Peue lom peristiwa 10 Muharram. Wa rafa'a fihi Isa. 10 Muharram uroe geuangkat Nabi Isa geupeuduek bak langét lé Allah. Juga terjadi di 10 Muharram. Peue lom 10 Muharram. Akhraja Yunus min batnil hawat. Teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkôt. Nabi Yunus Teungku geuhijrah, kadang geupeurintah lé Allah, geulingkeue laôt, nyoe basa nyoe ya Aceh, nyoe hana geuduek lé, keuneuk jak Malaysia. Watèe keuneuk beurangkat Malaysia, ék lam bot ramé-ramé, Teungku, trok bak teungoh laôt, jibeudôh bakat ubé-ubé raya, angén pih jipot. Sehingga ikheun lé ureueng lam bot nyoe, nyoe sang na ureueng salah lam kawan nyoe. Meukiban cara, tapeugöt lagèe julo-julo, tapeugöt nan, tatuléh nan. Enteuk tagrok-grok, tatarek sidroe. Soe nyang ipeuteubiet nan jih, meunyoe meureumpok nan ureueng nyan, berarti ureueng nyan payah brôk lam laôt, sang ureueng nyan beureumasalah. Gèt, tuléh ubé nan mandum, teumasok nan Nabi Yunus. Cok pasoe lam pruet lagèe ureueng tarek julo-julo, tarek, siap bai tarek. Nan Nabi Yunus iteubiet. Ban geu-eu nan Nabi Yunus, ikheun lé ureueng pawang-pawang nyang biasa ngon ureueng lam bot nyan, "Oh, cok sama keulayi, hana sie ata nyang ka, ulang, ulang." Ulang lé lom, tarek lé lom, sabe nan Nabi Yunus iteubiet. Nabi Yunus introspeksi diri, "Oh, lôn nyang salah." Beudôh Nabi Yunus, blung, lam laôt geugrok. Watèe geugrok lam laôt, jitajong eungkôt raya saboh, krum, jiteugom, ingoe tajong eungkôt, hana jipajôh. Peue ka tahun? Ingoe hana jipajôh. Meukiban cara ingoe hana jipajôh, na nyang jipajôh hana ingoe. Inoe ceumpeudak aneuk miet muda meu'en bola, bong-bong karét lam babah, lé iphôn meu'en imamoh, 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 imamoh. Jipajôh kan? Duda, puh, irudak, na ingoe. Hana jipajôh hana ingoe. Na nyang ingoe hana jipajôh. Ie babah tapajôh peue tangoe. Na ureueng taneuk meunoe geuduek kan babah geumat-mat, ka pikan uroe mat-mat, ada kuda nyang pajôh, ie babah. Ie babah, hana pajôh. Rupanya Nabi Yunus, ingoe sagai hana mamang, goblong, ingoe lam pruet eungkôt tu. Watèe trok lam pruet eungkôt Nabi Yunus tu, lagèe eungkôt lam akuarium. Artinya, tanyoe luwa deuh takalon eungkôt di dalam, eungkôt dikalon tanyoe. Nabi Yunus lam pruet eungkôt, abéh asoe laôt deuh kalon. Rupanya Nabi Yunus lam pruet eungkôt, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." La ilaha illa anta. Hana Tuhan, ya Allah, kecuali Droeneuh, ya Allah. Inni kuntu. Nyoe lôn nyoe, ya Allah. Kuntu lôn, lôn nyoe, ya Allah. Keubiet-keubiet lôn nyoe. Kuntu minadh dhalimin. Lôn nyoe zalim, ya Allah. Zalim. Geupeugah droe zalim. I Nabi Adam dipeugah, "Rabbana zalamna," zalim. I Nabi Muhammad cit na nyang pendapat 70 goe, na nyang peugah 100 goe tiep uroe istighfar. Astagfirullahalazim, astagfirullah, ampun dosa lôn. Rupanya nyang aneh nabi-nabi hana salah peugah droe salah. Nyang aneh lom tanyoe nunggu cukup jai salah peugah gob salah. Oh, iya bener peugah gob salah. Ada benda peugah droe salah, peugah buat. Rumoh tangga tanyoe han karu nunggu nyoe tem mengaku salah. Bandua mengaku salah. Uroe lakoe teungoh malam, atau uroe, uroe. Honda, Honda Pro, mesin, mesin pintu pakai. Ah, oke, saya mundur. Bukan, bukan, bukan. Bukan bangunan tu. Bangun. Ting. Kemudian, "Assalamualaikum." Pintu rumah. Ah, "Waalaikumsalam." Buka pintu lé peurumoh. Bang pulang geuteugom buka pintu, geuteugom jaroe lakoe, geucom lé peurumoh. Ureueng inong nyang gèt, watèe woe lakoe, geutanyong meunoe, "Peue ta lôn peugèt, bang? Peue ta lôn peugèt?" Nyan, bèk tanyong pané neuwoe. Nyan karu ngon pané. Ban tanyong pané neuwoe, bang, di Aceh Timu. Aceh Timu pat, bang? Ingat dak, bèk panyang cerita, ibang peugah. Peudawa. Banyak peudawa pih na dua, lagèe di, idi na idi rayeuk, na idi cut. Peudawa pih dua, na peudawa rayeuk, na peudawa puntông. Di Aceh Timu kon dua boh kan, peudawa, peudawa rayeuk, peudawa puntông. Geupike lakoe nyoe bak kujaweueb ngat beusikat ngat puntông haba. Kuwoe peudawa puntông. Rupanya hana puntông cit. Mantong nyang lé peurumoh bak asoe. Bak sidin. Sidin ta? Sidin Bang Dun. Bang Dun ta? Bang Dun lakoe si Mah. Si Mah ta? Si Mah meugrue. Sesuai peurumoh, bèk mama ta. Kan? Padahai meunyoe ka tanyong bunoe puta lôn peugöt, Bang. Ya, puta nyang jipeugöt. Hana payah masalah. Paleng-paleng geujaweueb lakoe hék that, ka peugöt ié dua nyoe. Sigoe teuk paleng peutanyaan, ié peue lôn peugöt, Bang? Geuseuôt lé lakoe teh tarék lah. Peurumoh bangai. Geujak u dapu meugeuseuneukeh jeuet teh tarék. Ban teh tarék. Hai, geupike geupeugöt teh lam ciriek, meugeuboh taloe, meugeutarék. Geutanyong lakoe, "Peue teuh nyan?" "Teh tarék, Bang." Oh. 2022, 2022 mantong lagèe thôn sa. Papua tinggai keu beureukoh na. Alah, hai bangai hai. Oh, ka beuet lah ju keunoe. Payah beudôh leugeubeuet, teungoh jeuet ié lakoe. Di peurumoh geudong sampéng lakoe, meugeusipék bak sapa? Nya, bak bahu. Rupanya lakoe mangén. Teungoh-teungoh geusipék nyan, meugeuklik di peurumoh. Bang. Kok pakon, sakét ulèe keuh? Uci, sakét pruet keuh? Uci, ma maté. Bukan nyan. Bang. Ilôn salah bak droeneuh, neupeumeu'ah lôn. Peue salah, aku jeuet peugah, droeneuh neubeungèh keu lôn. Apa lôn? Ha. Ku, han. Bit hana deuh, aku deuh. Suwer, suwer hai. Bang, lôn selingkuh. Bak khanduri di agam nyan. Bak Facebook. Pane ureueng mati. Ah, peugah banda. Geutanyoe lakoe ka trép 2 buleuen. Meugeuklik di lakoe. Hai, lakoe klik ngon peurumoh, ureueng agam klik pun dia, kau beda kaba. Ini peurumoh makan, bang. Beutôi peurumoh lakoe, ilôn lagèe ka. Ka peurumoh lôn. Ijô nyoe bang, padum trép ikai ka padum, ilôn apa dari keenam ka. Padum turi bang bak WA. Nyoe peue bang, kau ke bèk lé, ira ke bèk lé. Ka peurumoh lôn bèk na pakai lé HP. Sampai lé HP paling. Telepon droe, pakai HP tet-tet macam Facebook, Instagram dalam. Ka peurumoh lôn, kamu dugom-dugom laju lé, maaf, bandua. Ka tenang, aman, hana meuthot teupeu pih. Di luwa rumoh ni, bandua peugah salah. Nyang gabuk nyoe, nyang cuma peugah gob salah. Bang gob lakoe lam mata peurumoh geutanyoe, tok salah ka. Salah ka, salah droe, salah ka, salah droe. Bujak jak awak polisi, poh 3 malam bak rumoh polisi. Poh 3 malam. Cuba neubayangkan, poh 3 malam jak baru bang cit, bang cit deungon na keugiatan. Apa bodoh dengan buat lagu gitu. Aduh. Aku jumpa boleh. Aku pakai kain besi. Gurudong, gurudong pintoe rumoh Pak Geuchik, Pak Geuchik, Pak Geuchik, buka pintoe Pak Geuchik, pulang. Meunoe Pak Geuchik nyoe lôn jak barô nyoe, droeneuh seulaku ureueng tuha Pak Geuchik, seunang hana lôn hormati droeneuh na. Hormati Pak Geuchik, poh 3 malam. Nyang nampak ngon ka peuet tujoh. Ka tujoh apa? Lôn ka jak po lé malam. Nyoe lôn jak keunoe Pak Geuchik, jak peugah baroe Pak Geuchik. Nyoe peurumoh lôn, nyoe inong lôn Pak Geuchik, hana jeuet pakai di Pak Geuchik. Hana jeuet pakai. Beutôi peurumoh. Nak peugah sidroe hana jeuet pakai, lapan boh aneuk jeuet kan pakai. Nyoe jeuet lôn Pak Geuchik. Sidroe salah jih Pak Geuchik. Beutôi lé peurumoh, salah lôn, Pak Geuchik, salah droe, salah kah, salah droe, salah kah. Pak Geuchik mumang kan tu. Salah kah, salah kah. Beutôi lé kau, salah droe, Pak Geuchik. Apa ku Pak Geuchik? Oke, oke, lôn buat salah kah, salah kah. Itu nyang gadoh salah. Jadi dalam udép nyoe, ureueng nyoe kan gadoh salah. Idroeneuh neupeusalah teungku, teungku salah ureueng laén. Sudah salah. Bukan buet deungon nyan, tapi tak habéh, tak habéh. Tanyoe peugah salah pemerintah, pemerintah peugah salah nyoe, apa gadoh peugah salah. Maka hadirin yang berbahagia, tapi seuneukala Nabi Allah Adam geupeugah droe geusalah, "Rabbana zalamna." Ya Allah, kamoe ka meuzalim droe. Nabi Yunus pih, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Lôn ureueng nyang zalim. Ka? Kutalam peristiwa 10 Muharram. 10 Muharram nyan falaqallahul bahra li Bani Israil. 10 Muharram uroe geuplah laôt keu Bani Isra-, nyan geuplah laôt. Umat Nabi Musa. Nabi Musa geujak dakwah teungku, kon dakwah lagèe tanyoe uroe nyoe mudah that pada dakwah. Lôn dakwah droeneuh neuduek, neudeungoe mantong mudah. Tapi Nabi Musa geudakwah keu Fir'aun. Keu Fir'aun geudakwah. Geujak bak Fir'aun, geupeugah bak Fir'aun, "Hai Fir'aun, ka kheun sigoe, hai Fir'aun, hai. Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Mantong masa Nabi Musa. Iseuôt lé Fir'aun, "Hai Musa, kah bak rumoh kèe rayeuk lôn. Lôn peulara," nyang peulara Nabi Musa Fir'aun. Meunyoe teuceurita Nabi Musa geupeuhanyét lam ie nangku panyang ceurita. Sampai icok lé peurumoh Fir'aun, itulah Asiah peurayeuk. Sampai watèe peurayeuk deungon peurayeuk, Nabi Musa ganteng that, Nabi Musa lagak that, Nabi Musa. Nabi Musa janggot cukup, nyan Fir'aun ku janggot panyang lagèe pirak, ku lagak that janggot jih. Cukup tadi lagèe meuh keudeh janggot jih. Nyan tukang-tukang sugôt janggot iboh minyeuk sampai lagak. Rupanya bak saboh uroe teungku Nabi Musa pernah geuhôi ayah nyoe bak tadi. Sigoe teubiet su ayah rumoh keu Fir'aun. Rupanya bak saboh uroe jak kalon Nabi Musa lam ayôn, ieu teuh Nabi Musa kôb lagak Nabi Musa. Teungoh kalon-kalon ku janggot Fir'aun meunoe ku, siap meuhayôn-hayôn keudeh lam ayôn. Geumat lé Nabi Musa bak janggot, kurusung geurica. Sakét teungku sang-sang keuneuk abéh nyoe. Sakét that. Jigrob-grob Fir'aun sakét that. Uma jikheun bak algojo, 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 kacok beudeueng katak keudeh nyan. Geugrob-grob Asiah bèk, keupeue nyan atak aneuk miet, keupeue nyan apoh aneuk miet. Geutu'oh lé Fir'aun, lé Fir'aun. Peue aneuk miet? Jih aneuk miet, bôh ie meuyah aneuk miet. Udah sakét, itarék janggot, sakét that, sakét that. Geutu'oh lé Asiah, hai. Meunyoe hana patéh aneuk miet, aneuk miet ka hana jipeu sapeue. Hana patéh ci neucok meuh saboh dalam, neucok ngeue apui saboh dalam, neupeuduek ikeue, teuh icok, ci neukalon. Ipatéh rupanya lé Fir'aun. Ijak cok meuh saboh dalam ipeuduek, icok ngeue apui saboh dalam ipeuduek, teutoe-toe meunan. Peuleueh keu Nabi Musa mantong ubeueng. Nabi Musa geujak aju keunan geu-eu laju watèe geuneuk jaroe keudeh geuneuk teugom lam dalam meuh ku, geutajong malaikat tham geutapieh plueng keudeh lam dalam apui. Ka keu lam ngeue apui tu. Jaroe lam ngeue apui geucok geuramah-ramah, geuramah-ramah, geumeu'en-meu'en ngeue apui. Nungku hana tutong Nabi Musa. Ikalon lé ureueng lam istana dum hayeue that ngeue apui geumeu'en Nabi Musa. Geucok apui geupulop lam babah nungku. Puang tutong lidah, puh geurudah. Lidah tutong, jaroe hana tutong. Pakon hana tutong jaroe? Karena jaroe nyan tukang rintak janggot Fir'aun. Jadi, rintak janggot Fir'aun, rintak janggot ureueng maksiet, geukira ibadat di Tuhan. Maka geubalah di Tuhan hana tutong jaroe. Nyang keu jih tanyoe teuh hana buet, ya, nyang eu janggot-janggot nyang ibadat, nyang kureueng-kureueng paih rintak laju. Model ka lheueh lhèe jih woe lom khutubah Jumat hana payah ulang, taraweh kon 20 gaya kan. Dumpeue bid'ah lagèe nyan, nyan bak janggot ju geuruduh. Rupanya pakon lidah tutong, karena lidah nyan meukheun ayah sigoe keu Fir'aun. Ya. Geupeugah meunan Tuhan. Nyan keuh jak dakwah keu Fir'aun nyan, bai deungoe lé Fir'aun ku lakèe teuh. Ikheun bak ubena pasukan dia, "Wahai pasukan, drop Musa, walaupun dia anakku pernah tinggal di istanaku, tapi hari ini, uroe nyoe jih ka ineuk lawan lôn, lam peunjara. Beudôh Nabi Musa, teungku, meugeuplông, plông. Ureuëng-ureuëng nyang meuiman keu Nabi Musa, geukheun lé Nabi Musa, "Hai, plueng mandum." Ikheun awaknyan, "Peue taplueng, Mak Musa?" "Man dam." Tanyoe 15, awaknyan sampai 15. Dam, dam laju. Oh, nyoe plueng tu. Bak plueng meutrok bak binéh laôt. Teutrok bak binéh laôt, hana meuho plueng lé. Itanyong lé ureuëng nyang teutat Nabi Musa, "Musa, ho tajak lom?" Geutanyong Nabi Musa, "Peue ho tajak laôt, hai Pangeran?" Ka eu laôt dikeue ho tajak. Man ho tajak Musa, meulangue ju. Hanjeuet meulangue Musa maté. Hai, ka gisa u likot, ipoh lé teuntra Fir'aun maté cit, ka grôp lam ié pih maté. Rupanya bak watée nyan, "In tansurullah yansurukum," karena tatulông agama Allah, Allah geutulông tanyoe. Geukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, ada apa ya Allah?" "Tungkat bak jaroe gata péh lam ié." Geucok tungkat, pam, geupéh lam ié, beukah ju laôt dua, muam, ju teuplah laôt, jeuet jalan timang bak teungoh laôt. Kôb lagak jalan. "Musa, tamong." Tamong ju Nabi Musa. Geukheun Nabi Musa, "Nyang meuiman keu Allah dan Rasul, nyang meuiman keu lôn, beudôh tamong." Tamong ju. Oh, plueng. Dudoe meutrok di Fir'aun ngon pasukan. Teutrok Fir'aun keunan bayeue jalan lagak that idong Fir'aun tahôi tingat Fir'aun nyoe anggaran thon padum. Somat borongan. Bui nyang ibah-bah padum jalan. Ibeudôh jih, jih tamong dalam. Bak ka trok di bak teungoh, Allah neukheun lom bak Musa, "Musa, cok tungkat péh keu layi." Geucok tungkat, pam, geupéh dah, meusambong lam laôt. Kaki Fir'aun bahasa internasional. Bluk di timu. Rupanya teuh timu meunan, blu, meucunggok babah watèe ié, bu, ijeumeung kheun. Aman. Alamin. Maka dia meunan tu buhu. Dia bukan sedang timbul tenggelam, ya kan? Fir'aun kan berada di tengah laut, kan timbul tenggelam. Ya, buhak lah. Buhu benar tu. Bèk meuhi bangai kau, kita dah Google, buhak tu. Amantu bi Rabbil Alamin. Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Blung. Blung timu lom. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Ni malaikat maut buka meuhi ragu, meunyoe besar nyoe. Apa nak kau iman kau? Dalam catatan malaikat maut jih hana meuiman. Tanyong bak Allah, "Ya Allah, nyoe kai meuiman lagak?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Adak meuiman hana butuh lé iman jih." Nyan beda umat Nabi laén ngon Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad ma lam yugharghir, seulama nyawöng mantong bak ghargharah, mantong bak rukung, meukrek-krek bak rukung, tateumeung taubat, insya Allah geutueng taubat lé Allah. Hei, na leubeh nyoe umat Muhammad. Keuneuk maté teuh meuteumong tinggai teuh, tapi bèk tapeugah persiapan, bèk meunan, oh, meunyoe lagèe kupreh teuh maté dah. Meusi di ku geubi keulebihan keu watèe keuneuk maté roh tinggai, ya Allah, ya Allah. Hai lé, ya Allah. Hai lé, ya Allah, tak jerak aku. 25 kilo kupeulewat watèe nyan. Nyan lewat, ya Allah, lewat. Meudipan lé, ya Allah, meudipan lé. Idroe jih, jih tukang peulewat droe, ya Allah. Dak meuitem kupeulewat ke 25 thôn lam penjara. Han, ya Allah, han, ya Allah, teulah aku, ya Allah, teulah aku, ya Allah. Ah, mati. Itu taubat, Tuhan. Itu umat Muhammad. Beda ngon umat Nabi, Fir'aun nyang itu ni. Nah, mati. Tarek jaroe, krung, tarek. Mati, inong kupu-kupu lam ie. Teududoe teungku ipoh lé bakat, hanyut bak binéh laôt. Icok lé ureueng, iboh balsem. Kan balsem caplang. Formalin, iboh formalin, iawetkan. Ikeubah di manyét Fir'aun sampai uroe nyoe mantong di Museum Mesir tu. Ha, meunyoe na rencana keuneuk kalon, ha, singoh beungoh, neusewa RBT, tak simpang Keuraman ni. Meunyoe Keuraman mantong simpang nyan, ka duduk. Ada Keuraman, ka tu. Tunjuk tu. Buka. Bagaimana diri yang berbahagia, 10 Muharram falaqallahul bahra li Bani Israil. Allah geuplah laôt keu Bani Israil. Peue lam 10 Muharram? Akhraja Yusuf minas sijjin. Teubiet Nabi Yusuf lam penjara. Ya, nyoe meunyoe tapeugah nyoe, nyoe hana habéh deungoe, deungoe lé awak teubiet lam penjara. Ikheun, oh, ikei, ikei, ikei. Padahai meuramah, rupanya Nabi Yusuf meuramah jih. Lam penjara teubiet. Kheun, ci deungoe lé. Nabi Yusuf tamong penjara kon kasus sabu-sabu, kon ganja, kon poh gob, kon ceumeucue, teungku, kon kriminal istilah kepolisian, tapi Nabi Yusuf difitnah. Soe tukang fitnah? Siti Zulaikha. Soe Siti Zulaikha nyan? Peurumoh raja. Nabi Yusuf manyak kan, teungku, icok lé abang. Nyoe teucerita panyang cit dari phon sampai Nabi Yusuf nyoe geumeulumpoe, geukalon bintang, buleuen, mata uroe, 11 neuk bintang, buleuen, mata uroe, isujud keu gobnyan, geucerita bak ayah. Watèe geucerita bak ayah keu Nabi Yakub, Nabi Yakub geuteupeue, "Oh, aneuk lôn keuneuk jeuet keu raja rupanya." Sedangkan aneuk-aneuk laén ramé, syedara-syedara Nabi Yusuf, geupeugah lé ayah, "Bèk kapeugah-peugah bak aduen keu nyak lumpoe nyoe." Gèt ayah. Nabi Yusuf hana peugah-peugah, tapi ayah Nabi Yusuf nyan han ék geutheun, meunoe han ék geutheun. Rupanya sayang keu Yusuf ka beda ngon sayang keu aneuk laén. Meunyoe ka saat nyoe, meunyoe geubloe makanan keu aneuk laén saboh-saboh, keu Yusuf trok meudua boh geujok. Meunyoe bloe bajèe barô aneuk laén saboh-saboh, Nabi Yusuf dua boh. Artinya sabe-sabe leubeh keu Yusuf. Rupanya aneuk laén meuiri teuk. Ingat, nyan cit gara-gara Yusuf ayah hana adé lé. Hantom beureukan ayah tanyoe lagèe nyan. Mupakat ramé-ramé cok Nabi Yusuf ba bak binéh glé, tiek tilang mon tuha saboh. Watèe tiek lam mon, mon nyan hana ié, jukôk lhok, teungku, blum itiek. Woe lapor bak ayah, peugah Yusuf ka icok lé serigala, Yusuf ka icok lé rimueng, ayah. Geuklik Nabi Yakub sampai, teungku, seupôt mata Nabi Yakub. Ya, nyang keujeuet teumasok 10 Muharram geudeuh keumalon lom Nabi Yakub. Nabi Yakub deuh keumalon keulayi bak 10 Muharram. I Nabi Yusuf ka keulang mon tu. Rupanya lewat ureueng saboh kabilah, saboh keulompok keuneuk jak u keudeh u Mesir nyoe. Trok bak binéh glé nyan geukheun bak ngon, "Hai, unta that grah kah hana tabi ié, ci cok tima lé tabi ié." Geucok tima, keumudian crông teuk. Ban geutiek tima keudeh lam mon jukôk lhok. Rupanya tima bi ié unta keu raya tima. I Nabi Yusuf ban geueu tima trok, oh, ka trok bantuan, geulhok lam tima. Di ureueng nyang watèe geutarek, ingat geubeda ngon ié daerah nyoe, ié daerah laén, meuhi geuhon keunoe sang nyan. Ban geupeuteungoh watèe geukalon ka ureueng di dalam nyan, na ka gura tacrông ié ureueng roh. Nabi Yusuf, noh, geuteupeue nyan Nabi, balak ubeut dalam nyan keu Nabi. Uma lagak aja lagoe tari that-that, uma luar biasa lagak aneuk nyoe hantom taeu namiet lagak meunoe. Sehingga na ureueng kheun lam kawan taba di keudeh u Mesir. Nyan meunyoe tapeubloe péng mandum-mandum. Sebab watèe nyan mantong jeuet peubloe-peubloe lamiet keunan. Ha, nyoe tapeugah keu lamiet di basa tanyoe. Cok iba di keudeh. Trok Mesir nyan teungku lam kawan ramé nyan opera tu. Na nyang lakèe 20 juta, na nyang peugah 50. Rupanya lewat sidroe raja nyan keu lakoe Siti Zulaikha. Raja nyan cukup kaya geuh. Ban geukalon lé gobnyan, meunyoe basa nyoe bak lôn, i gob laén na nyang lakèe 10, 20, 30, 50 juta, geuseuôt ju 500 juta, toh keu lôn. Aku peubloe di Nabi Yusuf, geucok ju gobnyan geupuwoe ju rumoh. Peurumoh geuh cukup lagak, Siti Zulaikha cukup lagak, idong mancong, mata geuh beungkaca-kaca. Hai, peurumoh Zulaikha, umu ureueng Arab mantong pun lagak-lagak anggô. Peue meujameun, meujinoe ureueng Arab lagak-lagak. Di Arab teungku kan, nyoe kan tapeugah bacut. Nyan meusti ureueng inong, ureueng inong ku. Na nyang model dipakai meunoe, i ureueng Arab na nyang model saboh macam hana sôk cadar. Lagèe tanyoe jih, Muhammad. Saboh hana sôk cadar, saboh macam sôk cadar. Lagèe tanyoe lagèe nyoe keunan nyang sôk cadar kan. Di Arab nyoe kan tajak ureueng sôk cadar, bèk salah. Di Arab tai sôk cadar meunoe, ku itôb droe nyang na deuh mata salah. Nyoe rak keu meujungkat tu, meujungkat. Ilôn lôn pike peue pakèk na kayèe-kayèe, peue ipeugah kadang meujungkat. Rupanya teuhak, baru tadeungoe kalon. Meujungkat nyan kon kareuna alat, kuboh idong meujung-meujung that. Awak Arab teungku tameukaôi nyang pesek, oh, ma saboh kubu hai makaôi. Meusti talakèe bu pesek, hana. Kok mancung-mancung boh idong awak Arab. Teuta-eu boh idong, ya Allah. Teuingat lôn, ya Allah, meunyoe tameukawen keunoe nyoe 15 mayam meuh, ya Allah, boh idong mantong hana roh ureueng. Nyan ban boh idong gob. Beda ngon geutanyoe, geutanyoe teuta-eu rak likot, masya Allah, tapreh-preh ipaléng, pajan ipaléng sigoe keuneuk eu rak keu, ban ta-eu rak keu, la ilaha illallah. Boh idong lagèe boh jambèe meulaboh meugiléng ngon boh batèe mupèe. Tanyoe cit ka meunan lagak rak likot, hana paih rak keu. Awak Arab teungku nyang deuh mata mantong, kulét putéh kunéng teungku. Iboh tu cilak Arab, cilak Arab pun cukup lagak, cilak Arab meukilat itam teungku. Nyang bak brôk mata iboh shadow na. Nyang biru. Ma ureueng kuneng ku keunong itam meubiru lom na pun, mata cukup itam. Luar biasa. Nyan beda peubuet di tanyoe inoe. Iceubudak, itanyoe ka taboh inoe biru, itanyoe itam, biru dongkor. Kadang sampai lé speaker, ureueng pinang dia, kalau speaker pinang. Bukai lé. Lagak-lagak that Arab. Masa di Zulaikha pun dia, ilôn teuh lôn kalon ureueng inong Arab, Bu. Lôn kalon inong Arab, masya Allah. Nyang bajèe awaknyan lé bajèe itam tu, bajèe itam beureuh-reuh, jeuet meunan. Teuta eu lagak nyan ilôn meunoe teuingat, "Ya Allah, ya Tuhanku, ureueng inong lawét nyoe mantong dum nan lagak. Pakri, ya Allah, peurumoh Nabi Siti Humaira nyang geuhôi, Siti Aisyah nyang geuhôi ya Humaira lé Nabi. Keumirah-mirahan, cuba mirah deungon ureueng putéh kuneng, Bu. Cit meumirah meunan. Maka teuingat lôn, ya Allah, pakri Siti Khadijah nyang pungo ureueng ubena 40 thon umu geumeukawen ngon Nabi. Wajar that-that ngon awak Arab. Sama awak Arab lawét nyoe kan 40 thon, ya. Ilakèe meukawen ngon tanyoe 7 blaih mantong geutanyoe. Mi tanyoe inoe di gampông Ceubudak 7 blaih lagèe 40 thon umu. Itu nyang balek, ibu, igob 40 thon lagèe 7 blaih, nyoe 7 blaih lagèe 40 thon. Hai ka, hai menurut maklum si kami. Oh, bilang-bilang dah uroe tarek dah ada uroe tu. Bukan nyang mak. Ha, mulai bunga dah semula, na atret, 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 atret. Hana maju-maju ni, paling maju mah. Semula. Nyang na maju, awak muka kejap. Hok ka trok cerita. Oh, Siti Zulaikha ke pura-pura dah malam. Rupanya Teungku Siti Zulaikha watèe geupuwoe aneuk geuh lé lakoe geuh raja nyan geukheun, "Zulaikha!" "Ada apa, Bang?" "Coba lihat, beda hari ini yang kubawa. Dulu asal pulang kubawa durian. Durian ada di gedung. Martabak durian. Roti bakar. Tapi hari ini coba lihat, ci kalon lé." Ban geukalon lé Siti Zulaikha cukup lagak Nabi Yusuf geuh nyan. Hana aneuk, ureueng hana aneuk, tajok aneuk, pun kiban pun tajok aneuk. Aneuk cukup lagak. Keu grob-grob Siti Zulaikha cukup galak aneuk. Geupeulara keu Nabi Yusuf hari demi hari, berbulan-bulan, bertahun lamanya, rayeuk, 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 rayeuk. Nabi Yusuf, man Nabi Yusuf rayeuk Siti Zulaikha? Pane rayeuk keu tuha? Ini nyan rayeuk. Hai peurumoh raja tuha, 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 tuha. Nabi Yusuf rayeuk, rayeuk. Ban ka remaja Yusuf, oh, man meutamah lagak. Siti Zulaikha ka tuha laju-laju. Tapi han ék geutheun teuh geuh Nabi Yusuf. Watèe geuh Nabi Yusuf han ék geutheun ku geupreh bak saboh uroe han lakoe meugeujak rupa keu Nabi Yusuf. Geuneuk peurekosa Nabi Yusuf. Ureueng inong peurekosa ureueng agam. Bak nyoe keunan kejadian kan? Neupreh ukeue, neupreh. Beugak-gak dia makan ukeue. Kek tawoe pulo ureueng inong dub nor, apa ini? Nyang gurôh gura kan dari peurekosa, bui mum lom. Peurekosa ada awak inong. Pak Haji peurekosa. Bukan. Rupanya Siti Zulaikha kemudian rupanya Nabi Yusuf, meugeuplueng keu Nabi Yusuf. Rupanya geuteugom Nabi Yusuf bak bajèe, nyoe geuteumong bak ru. Bak geuplueng Nabi Yusuf geudarek beurah beukah bajèe. Paih troh woe lakoe. Watèe woe lakoe meugeumeuadu depan lakoe, bèk rupanya tôp-tôp paleng. Geupeugah keu lé Yusuf, "Hana thèe kuntông nyang basa tanyoe, bu tabi lhok ilakèe." Peugah ini rupa lôn pulan ini itu. Rupanya ka duek rapat ini itu pulan raja supaya bèk beurita nyoe teusebar keuluwa istana, bèk malèe istana. Rupanya cok Nabi Yusuf pasoe teuk lam peunjara. Ya, kasus Nabi Yusuf. Nyang keu-10 Muharram, akhraja Yusuf minas sijin, teubiet Nabi Yusuf. Dan teubiet Nabi Yusuf, ka keuh beudôh usé Nabi Yusuf dari kerajaan, teubiet Nabi Yusuf. Ka keuh trép bak trép nunggu, meumeuninggai di lakoe keu Siti Zulaikha. Watèe meuninggai lakoe, Zulaikha cukôp tuha kan, umu nyoe sabe umu 70, ka 70. Tapi tiep malam sabe teuingat keu Yusuf. Geuklik sabe-sabe nunggu, geuklik Yusuf, Yusuf. Hana geudeungoe main HP nunggu lalée ingat Nabi Yusuf. Sabe-sabe Yusuf, geuklik sabe-sabe ie mata abéh, watèe abéh ie mata, teugeuklik han jeubiet lé nunggu, jeubiet darah lam mata. Watèe jeubiet darah sabe-sabe sampai buta mata. Malam uroe malam hana teungeut bak seuleusoe keu Yusuf, teugeue nunggu, geubeudôh éh meukeumat ôk bak bantai. Tilheueb ôk tusut, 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 botak. Botak, mata buta, ulée botak. Alèh nyan gobnyan ka tuha, bungkôk lom. Ci neubayang Teungku, ureueng tuha, ulée botak, mata buta, bungkôk, meurumpok bak jalan, neugét dah nyan. Jem nyang meurumpok layong, moto bungkôk. Cuma tanah urusan, tengok dua urusan. Ya dia. Ulôn bak teukot meurumpok. Tajak foto lé. Han keumah. Rupanya gobnyan ka tuha, tapi ingat Teungku Yusuf, hai geupike lé Teungku bak saboh malam, meutamong di Islam. Tamong Islam, mengucap, ya, dia mengucap rupanya geumeulang meudoa bak Tuhan. Ya Allah, lôn dua peue kumeudoa bak Droeneuh, ya Allah. Dua peue dan hana kulakée lé sapeue bak Droeneuh nyoe, ya Allah. Ya, jadi doa tanyoe meunoe, dua peue sebenarnya hanjeuet meudoa lagée nyan. Enteuk lagée doa Siti Zulaikha nyoe, Teungku, bék nyan até droeneuh cit. Peue meudoa bak Allah, dua peue sagai. Nah, kan? Maka meudoa dua peue hanjeuet cit. Meunoe contoh meudoa dua peue hanjeuet. Ini kan. Tanyoe tameudoa bak Allah nyang bék doa tanyoe puntông that, meukoh that doa nyan hanjeuet. Meukoh doa. Nyang keudua, bék halôh that, meuatô that doa nyan pih bék. Na doa-doa meukoh that. Sidroe aneuk muda meunoe meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, lôn hana upah sapeue lé bak Droeneuh, karena peue nyang keuneuk peugah ka lheueh teupeue mandum, peugah mandum, Al-Fatihah." Nyan meukoh that. Ipeugah bak Tuhan, "Hana upah lé, ya Allah, karena peue nyang keuneuk peugah cit ka lheueh teupeue mandum, peugah mandum." Hanjeuet, Allah keuneuk deungoe peue tapeugah. Maka geupeureuloh doa peureulée panyang umu.